Untuk itu saya serahkan kepada Encik Nur Hasdi Hasan. Silakan Encik Nur Hasdi. Yo, ini perkara yang kita lalui hari, norma baru. Macam-macam perkara yang dulunya kita tidak pernah lalui, hari kita lalui. Dulu memang pernah kita nampak orang pakai mask, kita ketawakan dia, apalah pakai mask ni, kan? Tapi hari ini kita sendiri pakai. Kita sendiri pakai. Ada satu video, video tu video solat Jumaat. Saya baru dapat semalam. Jadi mungkin dia pakai mask tu, lepas dia pakai helmet, kan sekarang penguasaan mask tu. Jadi dia pakai mask, okey, dia pakai helmet. Jadi ketika solat dia ingat, mungkin dia ingat dia sedang pakai songkok, pakai kopiah. Rupa-rupanya ketika dia angkat takbir, baru dia terasa, Allah, helmet belum buka. Tengok, helmet belum buka, baru dia sedar. Tengok, kesan norma baru. Tentu saja, norma baru ini kan, norma baru ini pastinya pada awalnya kita tidak biasa. Pasti pada awalnya kita tidak biasa. Ibaratnya seperti jam tangan kita nih, mula-mula kita pakai tangan kiri. Lepas itu try untuk pakai di tangan kanan. Tidak perlu lama, dalam 1 minit, 2 menit rasa macam, lainnya. Pasti akan tukar balik. Jadi sama juga kan tuan-tuan, hari ini tengok, kadang-kadang kita bosan masuk kedai mau kena tembak kepala, itu saya buat lawak. Dia tembak kepala saya, dia sukat suhu di kepala saya. Alamak, aku sudah lupa apa aku mau beli. Ketawa juga dia. Kadang-kadang kita perlu bergurau. Sebab nampak sangat dia tension menjalankan tugas. Sebab kerjanya menembak. Bosan juga kerja tu. Jadi kan tuan-tuan, tengok. Pada awalnya pasti kita tidak biasa. Norma baru, dan suatu new norms dalam hidup kita, pasti kita tidak akan biasa. Macam hari ini, kita terpaksa pakai mask. Saya sendiri tidak tahan pakai mask. Saya lemah. Rasa macam lemah sangat. Ambil ruang sikit, pakai. Ambil ruang sikit, pakai. Pada awalnya pasti kita tidak selesa. Tapi kan saudara, apabila benda ini semakin lama, kita akan jadi biasa. Kan? Apabila dia dipraktiskan sehari, kita akan biasa. Contohnya macam hari ini, kalau kita jumpa kawan, kita sudah tidak bersalam lagi. Mau salam ke tidak? Tapi sebab dia sudah menjadi suatu SOP, dia sudah menjadi suatu norms, jadi maka kita perlu ikuti, dan lama-lama dia akan menjadi biasa kan. Jumpa begini, ada yang buat lawak jenaka, dia pakai kaki saja. Dan seperti itu kan saudara, apabila norma baru ini menjadi biasa, perkara biasa nanti akan jadi luar biasa. Betul? Perkara biasa akan jadi luar biasa. Perkara biasa yang sekarang ni, yang biasa sebelum PKP ni, kita bersalam apa semua itu kan perkara biasa. Tetapi apabila norma baru ini sudah menjadi biasa dalam hidup kita, salam itu akan menjadi luar biasa. Betul? Dan apabila kita nampak orang itu bersalaman, kita kata, oh tidak ikut SOP. Dia jadi benda yang pelik sudah masa tu nanti. Kita tengoklah nanti. Tapi saya rasa kita ni manusia yang sosial. Sebab itulah apabila diubah perkataan, saya dari awal memang tidak pakai penjarakan sosial. Penjarakan sosial ni dia membuatkan kita jadi takkan aku tidak boleh berkomunikasi. Kita jarakkan fizikal, tetapi kita janganlah jarakkan sosial kita. Maksudnya dalam keadaan kita menjarak fizikal kita masih berkomunikasi, kita masih berukhuwah. Walaupun kita tidak bersalaman, tetapi ukhuwah kita tetap laksanakan. Okey? So kita ikuti tuan-tuan keadaan semasa hari ini. Ini yang berlaku. Ini yang berlaku setiap hari. Ini yang berlaku. Kan di mana-mana. Kadang-kadang kita jadi bosan, tapi akhirnya kan tuan-tuan, dulu sampaikan diarahkan berbaris di sini. Tapi hari ini saya tengok kadang-kadang ada kedai, dia sudah ampaikan sudah benda tu. Dia sudah letakkan benda tu di situ sudah. Yang penembak tu pencuci, kita tinggal isi sendirilah, tembak sendirilah dia cakap. Tembak sendirilah saja. Tengok. Dan akhirnya kita tidak perlu lagi diarah, kita secara otomatik berada di meja tu, dan itulah yang menjadi norma kita hari ini. So itulah keadaan kita hari ini. Ini penjarakan 1 meter. Kan saya tengok hari itu di mana ada satu kedai berpusing di satu kedai supermarket di situ, berkeliling orang mau berbaris. Ketika itu mungkin peak hour, orang berbaris sebab untuk mendapatkan sesuatu mau tidak mau kena ikut SOP ini.
Alright. Jadi maksudnya tuan-tuan, orang sudah semakin faham, orang sudah semakin sedar tentang pematuhan ini. Dan ini lagi tentang solat Jumaat, kan dulu disuruh rapat-rapat, tidak juga rapat-rapat. Sekarang 1 meter kaos itu mau pula rapat-rapat. Jadi hari ini antara keadaan-keadaan kita hari ini. Dan banyak kedai tutup. Ini keadaan kita hari ini. Macam-macam kedai yang kita tengok pindah. Dia guna perkataan pindah tapi sebenarnya dia tutup. Kan? Ya Allah. Saya sendiri terkesan juga. Tapi kita kan belajar tentang minda positif, dan kita juga tahu bahwa ini hanya sebagai ujian dan hanyalah seketika, dan kita yakin benda ini akan dapat diselesaikan. Saya yakin. Cuma mungkin dari segi masa itu saja. Dan selesai tuan-tuan tengok dari sisi sukan, kan? Dan akhirnya tuan-tuan inilah fokus kita hari ini. Sekolah dengan norma baru. Itulah kan tuan. Ini kita menghantar anak-anak macam semalam saya kelang kabut antar anak. Rupa-rupanya masa menghantar tu dia belum pakai mask, berlari saya ke kereta, ambil mask, lepas tu kan dia perempuan pakai tudung mau kena lipat-lipat mau kena ikat, susah dia mau kena ada konektor tu semua. Jadi kelang kabut pakai, dan akhirnya tuan-tuan rupanya ketika itu saya pula lupa pakai mask. Kelang kabut turun daripada kereta, berlari saya pergi kereta, takut tiba-tiba ada pula polis map 1,000. Aduh, tiba-tiba saja. Okay, ini yang dilalui oleh pihak sekolah hari ini, guru-guru. Terima kasih pada guru-guru yang melaksanakan tugas ini kan sebelum pelajar-pelajar selesai, guru-guru sudah sutat awal-awal apa semua, dan tuan-tuan pastinya kita risau. Betul. Apabila hari itu kan ada dikabarkan ini kan kadang kabar angin ni kan, bila kita tidak mengamalkan tabayun, apa itu tabayun, menyelidiki dahulu, kita akan menjadi cepat risau. Siapa tidak risau? Benda ni kita tidak nampak, musuh yang kita tidak nampak, pastinya kita risau. Benda ni tiba-tiba mungkin terkena pada anak kita, kita risau. Kita tidak tahu apa yang berlaku di sekolah ni. Masa di kereta kita bagi tahu okey, masa kita tengok masa betul macam Kak Bayah tadi katakan di dalam sekolah mereka betul-betul ikut SOP. Tapi apabila melangkah saya pagar sekolah, wow, nanti kita tengok ada gambarnya. Inilah kerja ibu bapa ni kan, menggambar saja kerjanya. Betul. Tapi itulah ada guru-guru yang dia WhatsApp saya, Pak Boy, saya dengar Pak Boy besok bakal ceramah di webinar tentang ibu bapa, maklumkanlah. Janganlah ibu bapa ambil gambar, kami tidak selesa, macamlah kami tidak patuh SOP. Apa maksudnya? Dia gambar anak murid yang berada di luar tu, jadi ibu bapa kononnya inilah guru-guru tidak menjaga. Tapi sudah dimaklumkan pada saya sendiri hadir taklimat pematuhan SOP sekolah, sudah dimaklumkan okey di luar mohon kerjasama ibu bapa untuk memperingatkan anak-anak. So di dalam itu ada tanggungjawab guru-guru. Itu kita sudah faham. Tapi mau tidak mau tuan, kita tetap risau. Sebab saya sendiri ada 4 orang anak yang sekolah. Kan, yang sekolah rendah, sekolah menengah 3 orang. Risau. Baru-baru ni saya pun terkesan juga apabila kabar angin di Inanam sudah menular. Masuk ke sekolah ni berkait dengan sekolah ni berkait dengan sekolah tu. Jadi akhirnya kan tuan-tuan ramai ibu bapa tidak mengantar anak ke sekolah, dan hari itu peratus kehadiran memang menurun. Jadi besoknya saya kata ada okeylah ni, pergilah sekolah, Allah bersama kita. Yakinnya kau? Yakinnya kau? 2 minit lagi dah, Pak Boy. Ya. Dan seterusnya tuan-tuan pastinya kita akan melalui bila kita terlampau risau, kita risau mendapat anxiety. Dan ini tuan-tuan, ibu bapa sedar, ibu bapa faham, ibu bapa mungkin tahu bagaimana untuk mematuhi SOP ini. Dan ini salah satunya. Dan tuan-tuan, dan ini juga. Tapi perkara yang diluahkan oleh ibu bapa baru-baru ini dia kata ini. Betul-betul terkesan. Terutamanya kepada ibu bapa dalam golongan B40. Sebab kalau kita pergi farmasi, satu saja kalau kita tengok emas tu satu kotak saja sudah RM60. Katakanlah ada 6 anak 5 orang sekolah. Kalau kita beli di Bataras tu dia jual 10 keping dalam RM15 ke RM14. Jadi untuk 2 hari RM14. Jadi ini suatu yang amat memberikan kesan kepada ibu bapa. Tapi saya pasti ada saja jalannya.
Kadang-kadang saya nampak ada juga PIBG yang menyumbang, tahniah pada PIBG. Ada juga sumbangan-sumbangan daripada individu kepada sekolah-sekolah, dihantar kepada sekolah-sekolah. Bagus juga, dan ada juga sekolah yang mengambil inisiatif. Contohnya bagi 3, seorang pelajar bagi 3, okey, yang 2 lagi daripada pelajar sendiri. Bagus, ini satu langkah yang bagus, saya yakin. Dan inilah kerjasama yang kita mahukan. Tapi inilah yang berlaku, tuan-tuan dan puan sekalian. di dalam ber-SOP, di luarnya begini. Jadi inilah kesedaran yang paling besar, satunya di dalam kalangan ibu bapa juga, okey, dan seterusnya kepada pelajar-pelajar ini juga. Apabila mereka menunggu bas, satunya menunggu bas pun dia punya tempat menunggu pun hanya satu, dan disitulah berhimpun semuanya. Jadi kalau untuk berbaris tu kadang-kadang mereka terpaksa berpanas, menunggu ibu bapa lagi apa semua, lama menunggu di situ. Jadi akhirnya mau tidak mau mereka terpaksa bersesak begini. Jadi ini antara mungkin perkara-perkara yang perlu difikirkan. Mungkin kesedaran dalam kalangan pelajar-pelajar ini pun perlu diberikan. Dan saya yakin pihak sekolah sudah mengambilkan sudah menjalankan inisiatif ini. Cuma mungkin perlu repetition, dan anak-anak ini tahulah, kan dia tahu seronok, yang menanggung akibatnya kan kita pula yang risau. Ini okey tuan-tuan, ini lagi dalam bas, kan contohnya kalau mau mengikutkan satu kerusi duduk satu orang, jadi bas ini pula perlu pula memikirkan tentang pendapatan ataupun mungkin timing untuk mengambil anak-anak ini. Jadi mungkin ini perkara-perkara cabaran-cabaran yang terpaksa dihadapi oleh pengusaha-pengusaha bas ini. Ya, kita faham kan, kita berdialog juga dengan diorang ini. Anak-anak ini. Okey tuan-tuan. So ini perkara hari ini yang berlaku pada hari ini. Kita dikelilingi oleh COVID-19. Mau tidak mau tuan-tuan, mau tidak mau kita kena hidup bersamanya. Bukanlah maksudnya kita mau ambil dia hidup bersama, masuk dalam badan kita. No. Dia macam kita dulu hidup normal, tidak ada apa-apa, boleh minum macam-macam. Tapi apabila sudah disahkan kita ni ada kencing manis, macam mana kita? Mau tidak mau kita kena belajar hidup bersama kencing manis itu. Jadi kita sudah ubah untuk menjadikan dia sebagai norma baru, tidak minum manis, nasi sudah dikurangkan apa semua. Sama juga dengan COVID-19 ini, mau tidak mau dia sudah berada di sekeliling kita, mau tidak mau kan tuan-tuan sekalian, kita kena belajar hidup bersamanya dan kita amalkan norma baru ini. Dan itulah sebab kita perlu kesedaran, kefahaman dan pematuhan ini. Mudah-mudahan kita akan selamat. So itulah tuan-tuan, kita jaga anak kita. Bagi tahu anak kita ini. Tapi itulah kata Sulan, pasti suka kita mau bagi tahu hari-hari. Tapi itulah perkara paksa kita lalui hari ini. Ini antara norma-norma baru, kan bekalan apa semua, sanitizer, tidak bersalam. Jadi inilah sebelum saya sudahi, tuan-tuan dan Muslim, macam mana mau membiasakan anak-anak dengan norma baru ini. Satunya kita gunakan dari segi perkataan. Okay, kurangkan jangan tapi bagi panduan. Contohnya kakak jangan dekat-dekat sama kawan ya, contoh. Kakak jangan dekat-dekat sama kawannya. Jadi contohnya anak sekolah rendah dia tidak dapat fikir tu. Kalau jangan dekat-dekat sama kawan, apa yang kita perlu buat? Kita buat kakak kalau berdiri belakang kawan, contohnya pastikan jarak 1 meter ya. Tunjukkan pula macam mana 1 meter tu. Jadi kita perlu bagi panduan kepada mereka. Okey, so tuan-tuan, pastinya kita boleh berjaya menghadapi COVID-19, tapi tindakan kita perlu hebat. Perkataan kita perlu hebat, minda kita perlu hebat, dan insyaAllah kita berdoalah. Kita berdoa mudah-mudahan kita selamat, anak-anak kita selamat, guru-guru kita selamat, semua yang berada di sekolah, yang merupakan frontliner kita ini, tuan-tuan, kita doakan mereka selamat semuanya. Inilah guru-guru, pejuang-pejuang kita, yang mendidik anak dalam keadaan ini pun memastikan anak-anak ini tidak ketinggalan. Anak saya bakal menduduki SPM, mereka tetap juga mau menyediakan suatu ruang di mana anak-anak ini cukup untuk bersedia menghadapinya. So terima kasih kepada frontliners kita, warga sekolah. Tahniah Dr. Mistrin memiliki warga pendidikan yang begitu hebat. Mereka bukan sekat mengajar tetapi mendidik anak-anak ini. Jadi mudah-mudahan semangat ini akan terus. Tengok bagaimana kreativiti guru-guru kita, kan daripada mesin basuh yang dibuang menjadikan tempat cuci tangan dan membuatkan anak-anak semakin suka. Ini satu pendekatan kreatif yang saya perlu iktiraf. So, bila anak-anak nampak tempat cuci tangan, pasti dia akan datang mencuci tangan. So ini satu pendekatan yang begitu. So tahniah kepada guru-guru dan tahniah kepada semuanya.
tahniah kepada IDS mengambil langkah ini untuk kita mulakan suatu inisiatif untuk memberikan kesedaran kepada ibu bapa kita. So ini antara rumusan kita, insyaallah. So saya cukup setakat inilah dulu, masa mungkin sudah lebih kan, insyaallah. Saya terima kasih kepada semua. Terima kasih pada semua. Terima kasih. Ini mengundang kenangan lama nih bersama IDS. Mengundang kenangan lama bersama IDS. So terima kasih kepada semua. Semoga bertemu di lain masa, insyaallah. Atas ruang-ruang yang lain lagi. So terima kasih, itu saya daripada Pak Boy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Boy. Jadi saya tidak mau mengulas apa yang diperkatakan oleh Pak Boy, tapi apa yang penting perkongsian beliau ya, kita harap dapat memberikan motivasi kepada para ibu bapa, para masyarakat di luar sana, terutamanya apabila pelajar-pelajar berada di luar kawasan sekolah. Jadi tanpa membuang masa ya, kita